Asingene nezwi lenkosi. Galatians 5 verse 16 ngiyacela. Ungafunda. Ndiyathemba abangcwele sebefikile. Ke kaloku ndithi hambani ngokomoya naningasayi kuthi ke nizalise inkanuko yenyama. Galatians 5:16. Ithi masihambe ngokomoya. 4:16 uthini lena? Small step. 4:16. Ndisuke ndaba lutshaba lwenu nake ukuthetha inyaniso kuni. Abe sendikhuthazekile ngoba ke umama uthema ndiqhubeke. Umama bexa ebefakaza. Wena uthema ndiqhubeke. Okay. So sendinomntu noba nyalidunda ngizawutsho kuye. Ake lanto ubuyitsho ngobheka nqabo kokubonga. Glory. Amen. Ndisuke ndaba lutshaba ke ngoku kuni. Ngenxa yokuthetha inyaniso. Amen. Amen. Siqhubeka ke nesihloko esithi umhlobo othathwa njengotshaba. Hallelujah. Amen. Inhlungu esibhekene nayo ebandleni inhlungu yokubana oyena muntu okuthandayo, oyena muntu ongumngane wakho nyani, ulo wena ucinga basisitha sakho. Ndiyayicela ke imithandazo oqala ngefamily yakwaSwagati eAmerica. Amen. Amen. Ndiyayicela imithandazo uTata uSwagati abangazi ngemini ngeFathers Day wahlaseleka inhliziyo wathula kusela ngalomini kuze kube namhlanje. Amen. So ndiyacela nje uba uThixo anithandazise ukuze la family yomelele. Malibonke igama lenkosi. Amen. Mina andimazi uJunior ba ucimba abantu ozobathula ngoba babona umembu. Umembu usegazini. Bathi wawusiyombona. Hallelujah. Amen. Uyabona bathi nabalandeli bamanye bathi uthatha bayijekwa lenkonzo. Bathandeka ngemeko yokubana ukuthandaziswa kwala family uThixo ayiqinise. Amen. Hallelujah. Ewe. Andothukanga ke noko. Ngo-March last year uThixo wandibonisa lento eqhubeka ngoku uTata Swagati. Abanye ke nababalisela ke. Amen. Amen. So uthe xa ndiyiva ngalamini uba okay nanku ulaliswe esibhedlele. Oh, okay. Hallelujah. Amen. Ngoba ndaba nenhlahla, ndasikeleleka. Ngoba uThixo andikhokhele ngomuntu endingazange ndincokole nokuncokola naye. Ukumlandela nje ukummamela xa. Andidlali xa ndithi ndadirect kuye ngo-2008 nge-8 zika-April. Amen. So naxa ubomi bakhe busongwa khange andifihlele uThixo. Amen. Amen. Kodwa ngumuntu lo ongazi noba kukhona umuntu onjengami emhlabeni. So naxa selusongwa ke ngokubomi bakhe inkosi indenzele inceba yokuba ingazise kuzawuba nje
xa liphume liqhawe. Amen. Amen. Ngaphandle kwamathandabuzo, lo muntu enimbonayo ufundiswe iBhayibheli la tata. Amen. Yes. Yeah. Ndikhokhelwe nguThixo. Nake ndiyakholelwa uba uThixo uthetha ngendlela ezahlukahlukeneyo. So kume beloko eyithethile ke ngamaphupha iline yami phakathi kwami notata omkhulu ubani uSwaga. Beloko indirectile uze nami kakuhle uThixo ethetha into ezintsokothe ngexesha lakhe mhlawumbe after 2 years acacise bendithethe ukuthi phaya. Amen. Amen. Hallelujah. So uye wandenzela inceba ke enjalo ukuthi ukuzofika kwi-message of grace ndiyanjiswe ndicatshuliswa nguThixo. The last message endayifumana from God through lo tata is the message yokuba mandikhokhelwe ngumoya oyingcwele. Amen. Amen. Uqale apho ngokundilumla uThixo kuye wathi ke awukhokhelwe ngumoya ethetha kwangaye lo muntu omnye. Emveni koko ethethe lo nto udlule iminyaka emingaphi? Lanoba mibini na kanye nginye wabe sendibonisa ke ngokwiqhawe eli lingqengqele ebhedini khangela lizithule lethu njengangoku lingqengqe phaya lithule tu kuthiwa ingqondo ayisasebenzi lizithulele. Exactly the same thing the Lord showed me. Ngoku ke ndimangaliswa kukuthandwa ke nguThixo. Amen. Bendibeva nje abanye bethetha into endingaziva, bethetha into ezingaziva ngam notata uSwaga, bendibeva benziwa into yoba bazi bantu. Hallelujah. Benziwa ukungazi. Amen. Andinantloni zokuba uThixo usebenzise la tata omkhulu uzokhupha lo mfundisi wenu. Naso. Amen. Amen. Yeah. So apha ke sendithandazela uba kuncedakale ifamily ngaphandle kwamathandabuzo. Ikhehle limkile lona bathandekayo. Limkile. Ngoba into esele ngokuba umama uSwagati a decide xa uba kukhutshwa ishini phela. And akho kwanto ebuhlungu apho. Ibuhlungu ukuhlukana nomuntu but ikhehle lona gone. Wathethi udane ethi uyathandaza uba uThixo amvuse akabuya azotsho uba ubonene ezulwini. Ngathi hayi utshiso kuba ungunyana Shubayi. Ubunyana obubamba utsho kanjalo. Ngoba mina ndabaqhiye first time ndisiva. Okay. Hallelujah. Ndibonga inhlasha yokuba endichatshazelwe nami izinto ezachaphazela oElisha. Aba banokwazi uba uEliya uyahamba. Andothukanga mina bathandekayo. Andothukanga kodwa ngokuyinsuku ziyazihamba ndibona uThixo ndithixo njani na. Hallelujah. Hallelujah. So injalo ke bathandekayo. Masingeneni ke kule point ngoba bengike ndatsho siya renovate ngoku. Siyalungisa. Amen. Ndike ndayibeka ipoint ethi xa kunento yonakele yadini akazi ukuthi utata walapha ucela utata womnyusi. Kufuneka ube ngutata walapha olungisayo izinto ezifuna ukulungiswa. Ngoba kaloku kwauba alungise funeka abone kuqala. Amen. Uba kunento uThixo endimbonga ngayo kukungaxelelwa ngabanye abantu babonakelephi. Andani bana ndiba kukungaxelelwa ngabantu bakonakelephi. Kodwa ndibona okay konakele kulandawo, konakele kulandawo. Kufika abantu bangqine uba inyaniso le konakele kulandawo.
Alibonge igama likaYesu. Ngiyayithanda mina le ndaba kaMoya weNgcwele ukuthi uyawusikhokhela kuyo yonke inyaniso, uyawusifundisa. Amen. So ndinelo themba ke ngoku ngoba njengangoku nguye kuphela endimthembile to direct and guide mna, esebenzisa yena, esebenzisa abantu. Xa ndithembe umoya ndingacinga uba ndithembe isiqubuqubu esiyasikhathini, ndiyamazi usebenza ngabantu. Yazi. Amen. So make siqhubekeni ke bazalwane kule renovation, kokulungisa nokulungiswa kwale ndlu ekuthiwa yi-SCC. Nanso ke mina indlu endicinga uba ndinoxanduva kakhulu kuyo. Glory be to Jesus. Ndinoxanduva lokuba ime ngale ndlela uThixo afuna nathanda ime ngayo. Amen. Now, sibona ke umpostoli uPawulos engena exoxa nebandla laseGalati. Daba zininzi into azithethileyo bezilungisa, but xa esensa wazibhaqa uba okay uqalisa ngokuba yi-enemy. Yiloo nto ke buza umbuzo kubazalwane bakhe, bazalwane ndisuke ke ngoku ndalutshaba kuni na ngokunixelela inyaniso. Uthemba yinyani le eyenza uba nide ningandithi swalo ngolu hlobo. Because abazalwane bakhohlwa uba inyani le ngumntu. Uthomnye sizawuya kanjani apho uyakhona uba indlela siyazi. Uthomnye ndiyamangala xa utsho wena kanje kuba ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. So xa ubhidwa inyaniso usukubhidwa nguYesu kahlehle. Xa ubhidwa inyaniso usukubhidwa ngubani? nguYesu. Uyababuza uba konakelephi bazalwane? Konakelephi? Ingaba kukuthetha kwami inyaniso nyhani okwenza ukuba ndibe lutshaba buni? Uyawuzubathanda abantu bekumasaja, bekubrasha, bethi unganaki, bekupholisa kulo othi naka. Lilishwa ke elo lokupholiswa kuthiwe unganaki, ungamnaki lo othi naka. Ayi ndikholwa uba lilishwa elikhulu bathandekayo. Kodwa besike sathuwithi ke kancinane that week ngoba ebunyanisweni le verse verse 16 i-test phakathi kukaMalusi nezimvu. I-test phakathi kwenkokheli nebandla. Glory be to Jesus. Glory be to Jesus. Amen. Ukuze ke ndingamoshi kakhulu, singenile emxholweni kuba umxholo wale ncwadi uPawulo sathi ayibhale nje ingxaki ibiphi, uthini umxholo wayo. But namhlanje ke ndifuna singene kwinkxalabo kaPawulos. Niyayazi inkxalabo, kwi-concern. Into le nto exhalabisa uPawulos xa ejonga eli bandla. Eyi madoda, yintoni le mxhalabisayo, yintoni le engaka emoyikisayo uPawulos xa ejonga ibandla elizelwe kakuhle kanje? Athi nina maGalati, indlela uYesu endimchaze ndamshumayela ngayo kuni, ndimchaze kwangathi nanikhona ngokwayibethele. Ibe clear kuni indaba yevangeli kwangathi nanikhona. Ngiyamazi, ngimbonile owangifela. Ngiyamazi, ngiyamazi,
uPawulos lokubana kungenzeka abazali baseGalathi bambheke njengotshaba ngenxa yesizathu ke esisodwa kuba kaloku emthetheni kwakhe inyaniso apha ubengancomi. Ikhona inyaniso yamkelekayo xa uncoma. Icala lakhe ngokuba hey ingathi abantu bazawundithatha njengotshaba kuba lokhu andincomi qha ndilungisa iingcamango zabo eziphosakeleyo. Amen. Ndilungisa iingcamango zabo eziyimpazamo. Hallelujah. Akho mntu okuthatha ke njengotshaba xa engafuni ukulungiswa iingcamango zakhe eziyimposiso. Hallelujah. Amen. Anazi nini kuba njani ndiyayicinga le nto yayiva uPawulos. Awazi kuba njani xa sowuthethile ke ngoku wacorrecta ezingcamango zabantu eziyimposiso. Anazi uba wena ubucorrecta kusala kuba njani kuwe. Yile nto uPawulos wayinexhala. Akasazi uthathwe njenge-favorite preacher kaloku in town ngoku. Ngoba uthi hayi le misconception yakho le khawuyisuse. Ayikho right le ndlela ocinga ngayo. Ayikho right le ndlela ofuna ukwenza ngayo. Xa kukhonjwa izinto ezirongo ibandla lima ngenyawo lide lithi kwezinye indawo ucinga uba ungubani yena. Amen. Amen. Kanti injongo kaPawulos yayingena ukuba phephetha uke uve xa ulungiswa kuba ngathi uyagxotha. Hallelujah. Xa ulungiswa uba ngathi lo mntu akakufuni ukubone xa kwakhe. Amen. Kuvakala njalo. Jesus. Kuvakala njalo. Kodwa wayengenanjongo yabagxotha, wayengenanjongo yabaphephetha, kodwa injongo yakhe yayikubabuyisela enyanisweni yevangeli. Glory. Kodwa yayimxhalabisile le nto uPawulos. Amen. Amen. Make sijonge uba yinyani nale Galatians 1 verse 6 and 7. Limnandi kakhulu ivangeli xa utyhunwa ubakhula, xa unconywa uthanjiswa uthengela izinto ezimnandi limnandi apha. But xa sekuthiwa hayi akuyiyo ke noko le, kulapho uqala ubona khona abayithambelayo inyaniso. Xa uthi akuyiyo. Amen. According to izwi likaThixo akuyiyo le nto. Uvapho verse 6 and 7. Ndimangalisiwe kukuba niphambuke kamsinya kangaka kulowo wanibizayo ngobabalo lukaKristu. Hallelujah. Okwanibiza ngantoni na? Ngobabalo lukaKristu. Uyabona masekuthiwa ngoku bazalwane makustikwe kubabalo lukaThixo. Kulapho ibandla libona khona. Amen. Niye kwindaba ezilungileyo ezizimbi. Ewe. Ezingezizo nokuba zizo ezinye. Yes. Koko kukho bathile banikhathazayo. Ayisukani madoda. Bathandayo ukuzigqwetha indaba ezilungileyo zikaKristu. Ubona abantu begxuma njengeyoyo kanti abazenzi nabo. Amen. Kukhona abangapha emva kwabo ababampompayo phofu bempompa into ehleli khona. Amen. Singazenza izilungiso bazala? Hallelujah. Singazenza? Amen. Uthi uPawulos ndiyamangala xa kunini
enikhawuleza kangaka. Verse 6 kawuphinde futhi. Ndimangalisiwe kukuba niphambuke kamsinya kangaka kulowo wanibizayo ngobabalo lukaKristu. Niye kwelinye ivangeli. Yes. Athi phofu kungeniwo noba lelinye ivangeli. Kukhona ababanikhathazayo. Ofuneka siyishumayele le verse yabantu abasikhathazayo. Hallelujah. Uqabo lomzalwane itheni into yakhe ingacaci, itheni into yakhe ingaqondi, kanti khona bamkhathazayo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa ke noba ingade ibe khona lo concern, noba ingade ibe khona okukhala, uyazi abanye baye bathi abanye bakhulu baxa khona yonakele nginovele ukuthandaza ungathetha. Amen. Thandaza ku-right kubalulekile. But ekugqibeleni funeka uthethile. Xa into iyiyo makube khona otshoyo, ilungile le nto bazalwane. Xa into kungeyiyo makube khona otshoyo, ayilunganga le nto bazalwane. Ngoba ayizusinceda noba sinayo inkalabo, kodwa funeka uqaphele injongo yokwenza loo nto yenzayo. Amen. Hallelujah. Ndithi unzima umzalwane, linzima ibandla xa uzawubhekana nalo, ulikhuza ngempazamo zalo. Le nto abanye befundisi bakhetha ukuyeka. Abanye befundisi bakhetha ukuyeka. Athi hayi nawukwazi. Abanye bakhetha ukuyothandaza, ngoba ukuyothandaza usazi bafuneke wenzeni, ayibokukholwa oko. Ikhanive into endiyitshoyo. Ukuyothandaza usazi bafuneka kwenziweni, ayibokuqhawe oko. uMoses wayesazi bafuneka uwelwe, andithi wayesazi. Xa ethi ulwandle luvalile, wenza nini uMoses? Bazana khona khumbula wathandaza. WemkuMoses wayothandaza. Uthe xa isaguqa ngamadolo yafika le yasezulwini inkosi. Yathi wenza ntoni? Awuke ndiyitsho le ndawo. Yathi wenzani? Uweleni ngamadolo. Yivani kuthi umuntu esithandaza kuye. Amen. Amen. Uthi uweleni ngamadolo, ufunane emthandazweni. Ungathanda njani usathandaza ndikubuze loo nto? Ndithi uthandazela. Amen. Amen. Anditshongo nakuwe iva ke ngoku. Khange nditsho nakuba thatha abantu abam from Egypt ubaweze. Ngoku uthandazela ntona? Kwanyanzeleka uMoses asukume ngatshongo no-amen. Kunabantu kuthiwa zii-prayer warriors. Kunabantu kuthiwa zii-intercessors. Bathandazela nembhudane, ithi befuna uvula umlomo uthi akuyiyo le bayothandaza. Lilonke njengoba bethunyiwe njengoThixo, basebenzisa umthandazo othi asizuyenza le nto Thixo, hamboyenza wena. Yile nto ningathi ndilwe nabantu abathandazayo. Yile nto yenziwa nguMoses. uMoses andiqondi ukhona umntu oyithandaza njengathi. uMoses ndaweni yoba kuwelwe uyathandaza, wafika uThixo ekwatile. Kwangemnandana ekwatile, uweleni ngobuso. Apha kutsho uThixo. Ngoba niyabalekela apha emthandazweni. Siswasemayeteni.
Niyabalekelela mthana kube kufuneka kwenziwe. Khona izinto bese libala nje bandleni sifuna ukuthethwa, sifuna ukulungiswa. Nabo belisule sibini when I pray. Ngifuna ukuthi bazozenzela lento. Sendimbi na. Sekuyilona, sekunjalo bathandeka. Uba kubigroup ethile bandleni ihamba ngohlobo oluthile olungalindelekanga uba malihambe ngalo kuthiwe badinga ukuthandaza abadingi ukuthandaziswa bafuna ukubuzwa konakelephi. Yabona silibazisa umuntu obhedayo akafuni ukuthandaziswa ufuna ukubuzwa konakelephi. Ile nto bezothi abanye izinto ezifana nomkwena nabo uyabaza omkwena nabo benesibindi ubusazi babe sisibindi osithetha osibonayo kuyebuse ndihleli after sendishumane ngesibindi osaziyo kuse ndihleli kwa ile concern kazi uba Thixo bangapha bazawuyiqonda le nto uba andilwi naye nomnye kodwa ndiyarenovate. Ngoba into eninzi ebandleni ekuthiwa iyathandazelwa ekuthiwa i-Silent Night Prayer zizinto ebezifuna ukulungiswa nje qha. Kodwa ke ngoba niyawuthanda umthandazo, thandazani bazalwane. Nami ningibeke. Njengoba into ongayithandazela apha abazali baloko befike ngo-half-past inkonzo iqala ngo-10 abazali bafike ngo-half-past so funeka ukuthandaze lo ngoba abazali bafike ngo-10. Ifuna umthandazo loo nto bokuxelela abantu abafika ngo-half-past bayiyekani half-past yani ku-10. Niyawuba nomzekelo wathandeka? Abazali balibele kukoyikana. Kodwa yena lo half-past baxola bafike late namhlanje bathandeka ndenza umzekelo. Yena lo half-past xa ingene enxibe kakuhle bayakwazi ukumncoma. Niyabona ukumenemene siphethe? Wamhle namhlanje mzala. Qala pha walate namhlanje mzala. Nikhona bathandeka? Ake ndikhumbuze nje abantu abambalwa mhlawumbe. Bake babe khona abazana around me ukuncokola noba kuncokola ngantoni ke ukuthi hayi ifuna umthandazo ngendithule. Sibe ndiqunukiswa yile nto endiyithetha namhlanje. Akuyiyo into efuna umthandazo into efihlakele. Jesus. Into efuna umthandazo. Lesa ivesiwe. Makungenwe kuyo. Into ongasuyithandazeleke ngoinye bubulumko. Amen. Ngoba funeka uyigade nendlela olungisa ngayo. Ingabi kanti iphemba kwa umlilo. Yes. Bubulumko bokuyilungisa. Amen. Glory be to Jesus. Hallelujah. Nisemnandi bathandeka. Amen. Makasingene ke ngoku ekubalulekeni kwenyaniso. Ibaluleke kantoni inyaniso? Ngoba bengendatsho ndathi inyaniso ngumuntu uKristu Yesu. So ibaluleke ngantoni? Kwakule verse 1 uPaulos uhighlighta umceli mngeni okanye uhighlighta i-challenges esithi ngamaxesha athile zize kuthi ngenxa yokuthetha inyaniso. Amen. Akho mntu une-challenges njengomntu othetha inyaniso.
Kodwa ke kobe sekuthiwani ke? Ngoba wabuza omnye wathi ungathatha isibane sakho usilayite usibeke phansi kwetafile. Usasilayitela kanti usibeka phansi kwetafile. Kanye ngenzela ukugada impuku mhlawumbe. Yintoni lebanzima xa kuthethwa inyaniso? Yile ingakumbi xa inyaniso ijongene nenkolelo kunye nezenzo ezinzulu ezirongo. Ake baqala ke ngoku babatshijile ke ngoku abazalwane, because ufike kwizinto abakholwa kuzo abangafuni kuva xa kuthiwa irongo le, nezinto abazinzile kuzo, nezenzo ezinzulu abazinzile kuzo. Mna ke bathandekayo ndiloqhawe. Amen. Ndikhale kunibonisa omnye umntu namhlanje, niyafuna ukumbona? Omnye uzobuza uba ngoke wena mkwena isibindi esingaka usithatha phi sokuba yo mna akandikwazi mna kwathi uyabo. Nansi ingxaki yam bathandekayo, nansi ndoyika inhlungu 1, ndoyika inhloni 2, ezizawuthi xa sokubethekile undibuze uba bendithuleleni. Niyayibona? Amen. Ngicela uyiphi. Akho mntu owazi umntu onenyani njengomntu obethekile. Xa sowungqubekile zikuntlitha izinto, imiphumela yezigqibo zakho wazi kakuhle, ngeke uba ubani bengayazi le nto irongo wathulela. Andifuni mna uba ndibe ndiphethwe zintloni phambi kwakho ndisazi uba ndayibona le ndlela yakho. Andithethi into zakuthandaza, ndayibona uba le ndlela oba ngayirongo. Woo! I don't care. I really don't care. Noba ungandiqumbela for how long. Xa bendilungisa into ekusemgodini ndiyakhululeka. Glory. Amen. Bazalwane ndithetha inyani, ndiyakhululeka. Ngoba ndizilamlele mhla useyela ndithi kodwa bendibonile. Ndizilamlele uthi xa uzondibuza uba bendithulele, akukho bantu mandiphinde, akukho bantu bamaziyo umntu onenyani njengabantu abantlithekile. Futhi akukho bantu bazonda umntu onenyani njengabantu abafuna intando yabo. Kodwa sebentlitheke bafuna wawena futhi. Angeke ndazi ubevakala le. Ndifuna mna xa ubetheka, yandiva? Funeka ubetheka ungabuyeli kum. Uthi ndiyiphathe ukubetheka kwakho. Ndifuneka ubetheka ubuyele emazwini engandiwathethe kuwe usaya. Yazi le nto yam noba inzulu apha kum. Baba ndikholwa niyandiva. Amen. Ngoba sowutshayisekile uthi kum nditshayisekile, ndithi ke mna sebenzisawo amazwi. Konke entshenza kunika yona. Awa amazwi ayekwenze ndalutshaba kuwe, ndanomona, ndangumntu ongayithandi into entle. Ngoba ndinentloni zoba ndithi ndingumelusi, ndiyibona igusha iyoweyela, ndiyiyeke ndithi hayi ndizayikhupha xa seyoyela. Angomelusi mos lo ngumqeshwa lo. Hayi ngopasta lo ngumqeshwa lo. Funeke uthi speed usinyusa ndibe bendiyiphakamisile isayini
ethi 60 kilometers up. Jesus. Uthi uyabo 80 ke udlula ube kodwa isign undibonile babe ndiyiphakamisile. Hallelujah. Amen. Ungacingi ba xa uphakamisa isign wonke umuntu uzawuhlisa ispeed. Abanye basinyusiswa yile uphakamisa isign. Kodwa xa usewayochayisa awonishaya wenza bendikhona xa uchayisa ubuyalilisa nzawulila futhi na ubuhlungu zababuhlungu nami kodwa uncedwe ndinalo ngelo xesha ngoku ayilokukhasha ngoba sowuchayisekile kodwa uba ungakhumbuleki bungalungiseyanga. Abazali bani banezinto abandibuza zona abanye. Omnye uyandibuza omnye unyaka hey ngasiya abantu beziqala besithubeni ngayo uyandibuza le nto wayendibuza yona. Ndithi ke mna kuye uyabona mna xa ndisengxakini into eyona nto endikhululayo not besibabini sixabana but eyona nto endikhululayo ukungazikhathi uba ndithathe eyiphi inxaxheba mna ukuze sibe nje thina sobabini. Andifuna ukuqala wena uhleli undimoshile yona kakade yazi loo ndimoshile futhi ngacula kakhulu ngawe kodwa mna ndidlale yiphi indima ekumoshweni kwam. Yeyiphi into endiye ndayenza rongo apha ekumoshweni kwam. Then ndithiba ndiyibhaka ndiye ndathi ndilungise mna kuqala before ndicele wena ulungise mna. Amen. Ndazi noba niyeva nabathandekazi ngoba uyaphumda ekutheni sifuna abantu balungise thina as if thina besizimele nje kwenziwa le nto yenziwa sangenzi into thina. Andali uba umoshiwe andali nyani umoshiwe kodwa akho ndimo idlalileyo. Yiyo ke le nto singafuna ukuyijonga thina abantu abasindiswe ndidlale yiphi indima ke mna kule mpi. Nithi uba ngakhona nje kwi-boxing umzekelo ngakho kulabela umonqoze njani wena wenzanga kwantwana kodwa busendingini. Uthi komnyaka khandenze into nyani mna uvele wafike wandithi khangenze into nyani so ubhulishwa wena. Alright akho nto yenzile wena hayi andenza nto akho nto yithethile wena hayi andithetha akho nto yicingile wena hayi neba kanti yinabisa. Akekho umuntu oxabana yedwa phandle kwegeza. Akekho umuntu oxabana yedwa. Ubukhona ngwawaxaba usela ngokuxabana nguwe uxaba. Hayi ke nami nje ndehlelwa umoya uprofeti banako umuntu oxabana yedwa. Soze kuthiwe kunengxabano kanti isemntwini omnye akwenzeki. Ukuze uphile kumoya wengxabano jonga irole yakho. Uthi uyifumane okanye ungayifumani uthi uphole. Qale ke ngokudile namanxeba enziwe kubani kuwe. Amen. Jesus. Yamphendula njalo owayeke wandibuza uba wena uphila njani. Wena zininzi izinto othi kwenziwe le nale but uphila ngongathi awenziwanga kwanto. Caba ngulo muntu okuthiwa adlulisa yabo ndithi hayi andidlulisi ndiqala kum abakwazi ukufundisa. Ndiqala kum ndijonga uba eyami indima andiyibalekile uba ndimoshiwe nyhani futhi kodwa apha ekumoshweni kwam
Ngaba khange ndicinga uba katshayiswe lo mntu yitruck enamavili ayi-18 because soze ukhulule ukupholiswa ngomnye umntu ungawalungisanga wakho amanxeba. Amen. Andazi namhlanje ndisendabuhlungu nje ngathi bendirhayisa ndisendabuhlungu ibuhlungu le nto endiyithetha akabe niyayiqonda bathandekayo. Ukufuna ukuphila impilo efree suphila impilo yokubala ixhoba. Amen. Suyivuma le nto yoba wena nguwe lo wenziwe. Suyivuma loo nto. Ewe yazi yenziwe into kodwa eyakho indima. Eyakho indima. Ibephe yakho indima. Uvele wenza insomi athi ukugibisele ngamatye akuthi uyibhaqa wena into eyabangela bagibisele liyaleki akuve usithi kuye ndiyaxolisa. Yena lo. Ngishumthele phansi. Yena ngexesha elilihlo lingayo uthi hayi ndiyaxolisa uba ngeke ndathi before ungabumfaka ubefore ngoba uzoba ngathi ufuna naye axolisa. Hayi mina into eyenzeka pha kum nawe nansi into eyenzeka kuma ubungandixolela nje kulaa ndawo ndingangumuntu. Okanye uye kuThixo mina into endiyenzile pha nansi yabona Thixo ungandipholisa nje kule ndawo ndingangumuntu ndingalithwala elihlazo ngenjabulo ngoba elami icala li-right. Amen. Sityhubhishwe ngendlela yoba funeka lo owonileyo makabekwa akatsho ngeli xesha esitsho ziyabile ziyazinto zakho. Anditsho zakhe ziyabile zazinto zakho ongekazilungisa. Yiyo le nto yenza abantu bangonwabi kakhulu because kunezinto ezingalungiswanga kubo and abafuni into ozawuthetha ngazo. Ndithi inyani inzima kakhulu xa uzawuthetha izinto ezibhekene nenkolelo nezenzo ezinzulu zomntu. Glory be to Jesus. Kodwa baba nomzekelo uPaulos wabhekana noPetros kugcwele esidlangalaleni wakhomba izinto ezirongo ezenziwa ngubani uPetros esidlangalaleni ubezenza esidlangalaleni zalungiswa phi esidlangalaleni zange athi uPetros bekutheni ungandibizele ecaleni ndifuna nibone ubunzima bale zange bekutheni ungandibizele ecaleni uPetros waguquka esidlangalaleni. Ile nto wathi omnye ethu uyatsha wathi omnye udutshe nje usophula ntoni. Akekho umuntu ovela atshe eyena engasondelanga emlilweni. Njalo singabe sitshe ubazana ngoba ke i-problem ile bathandeka ngicela ukuniluleka. I-problem ile yoba wena ucinga uba uyacinezelwa kuliwa nawe. Khona walimala nyani bathandeka walimala. Elinyaziwe ndisazi ukuthi nami ndabe ndenza insomi ndithi wena wenzeni. Ndiyazi ulinyaziwe ndilingqina ndiyayazi lo ndithi wena indimo edlale pha wenzeni. Hayi uthini ungathethwa ngalo wena ungajonga uba wena wenzeni ulungise leyo ndawo elinxebo nalo lingehla. Futhi lehle kurhala abantu ngoba indima oyidlalile wena kulento soyilungisile.
once uyilungisa umoya engcwele uyafika uyaku-ayina uyakubrasha uyakupholisha ukwenza yonke into okufuneka uyenze mayenzeke kuwe ukuze uphole. Make ngitshintsoni uphole isitha sakho simanxeba uphole. Amen. Ndithi uphole in a way yokuthi uthethe naso singekho, uthethe noThixo, Thixo ndiyamxolela. Ngoba ithi iBhayibhile thina asixoleli njenge-Old Testament. I-Old Testament ithi sixolele izono zethu njengoba sibaxolela abasonayo. I-New Testament ithi baxolele njengale ndlela oxolelwe ngayo. Because mna xa ndixolela mna ndiyaxolela kodwa kunale ndawo. So uthi ngokwi-Old Testament Thixo nawe ndixolele umane uba nokodwa kule ndawo uba sixolele njengoba sibaxolela. Uxolela njani xa uxolela? Oh Jesus. Athi umenza ngixolela kodwa ngeke ndikhohlwe. Ngubani bethe ukhohlwa? Asoze ukhohlwe into eyenziwe kuwe. Soze senuzigade. Soze ukhohlwe into eyenziwe kuwe. Soze ukhohlwe. So msuse usoze ndikhohlwe xa uxolela kangeni kwandawo. Ngoba kajonga noThixo uba sikhohlwe. NguThixo yedwa oxolela libali. Amen. Not thina. Something ngoba ndiyambonga uYesu le. Ngoba abantu abaninzi bengaxoleli nje. Kungenxa bayaqola bangeke ndikhohlwe nje. Ndiyamkhohlwe nyani. But uthanda njani? Zibuye ziyancinga. Zibuye izinto zenziwe ngaba bantu okanye ngulo muntu zifike emntwini ogcwele uxolo. Uthanda njani? Kuphitheke lo kumoshile. Xa ihleli yedwa azibuza umbuzo ngumuntu onjani lo? Ngoba uyayazi into ayenze kuwe, uyazi uba uyayazi kodwa umtreat ngathi khange enze nto. Amen. Because umtreata ngale ndlela uYesu akutreata ngayo xa unile. Amen. Uyatransmita kahle. Ugqithisa into, haleluya. Ugqithisa into ekuwe. Amen. Silapho ngento kaPawulos. Xa ndizawuyeka. Haleluya. Amen. Unzima umuntu xa uyomqonda ngqo pha ehleli khona. Kodwa ke ngoku yeyiphe ngcono uye ngoku engekatshayisi kunoba atshayise uthi akwabi bendiyile. Ndicela ubuza uba ndisuke ndalutshaba nabazali ngoba ndinexele yabo ndisendithi Amen. Amen. Yintoni le drive uPawulos abenje? Yintoni? Ukuzibophelela enyanisweni yevangeli. Yiyo drive uba ikwa nguPawulos othi kwabaseKolosi ningaxokisani. Yayimdrayiva lenyaniso yevangeli andinawukwazi ukuhlala kunje. Into ongasuyicela wena uThixo kubulumko ndiyenze njani le nto? Uzoyigabana xa ungabucelanga. Amen. Glory. Injongo kaPawulos impilo yokomoya babe nenhlalonhle spiritual abazalwane. Amen. Ungacingi babekho abamthuka, ungacingi babekho abamenyelisa, ungacingi babekho abamshiya. Xa uyifunda iBhayibhile uPawulos exela ubani nobani bandishiya, ubani nobani wenza into ethile, ubani uyathi uPawulos aka-59 nabamncedile ubani nobani wandinceda ndinje ndisejele kwafika ubani ndiyabulela bandla elithile, akabuleli kuphela nabaphethayo ubalistile.
Praise the Lord. Into endiqhuba ke luthando. Andani manje sayikhola lalo. Luthando. Uthando alufuni okukokwalo. Hallelujah. Amen. Uthando aluzikabisi. Uthando aluyivuyeli into embi. Amen. Ngcono bathi ustrict abazali bakho. Xa abazali bakho nditsho umfundisi nditsho wena phakathi kwabazalwane. Ngcono bathi yo la mzalwane ustrict. Amen. Because ndithi kuwe uthando aluyivuyeli into embi. Wake wafika omnye kum ndiyadlula nje. Wake wafika omnye kum ezondixelela nge-downfall endibalisela ngokulimala komuntu owayendenze inhlekisa esidlangalaleni. Seluphinde. Omnye undibalisela ngesiganeko esibi esehlele umzalwane owayendenze inhlekisa esidlangalaleni. Thinking ndizawuthi uThixo uyandiphendulela. Wathi sabalisa umzalwane kwathi ngiyangumnandi. Ayifike kube mnandi nami. Kwathi ndathi ndiyayiva manje ngithethayo. Kodwa ubani ngeke enze lento itshoyo. Ngeke. Kwaba ngathi ubethwa ngumbane. Ngeke. Ndema ndamdefenda. Ndingazinenge izinto ezithethwayo. But into endingayifuni kuba ufuna ndihleke. Ngenxa yokuthi lo wahlekisa ngami. Ndake ndafika neBhayibhileni xa ithi iBhayibhile. Ungahleki xa uThixo ebethi isitha sakho. Ngoba uzovela yedwa. Oh Jesus. Ndandingazwa story uba kwenzeke kanti nto ke ufuna lo ndivuye ke ngoku. Kanti ukhona umntu wafika ephethe crown. Ephethe crown into zegolide wasinika uDavid. uDavid wayelekwa nguSawule for years efuna ukumbulala. Yakhamka le iphethe umqhele. Yathi inkosi nanku umqhele kwathi ukaSawule. Uthi uDavid uyifumene kanjani yonke le? Ithi laa nto ndimbulela. Andithi uyazi babe vana. Wow! Amen. Uyazi babe ndenze uba ungaboza kum ngomntu owaziyo uba undenze ntoni. Ucinga uba ndizawuvuya. Hayi kodwa. Uthi uDavid ubulela ngubani? Ethi le ndimbulele ndiyabona ayifuna noba ngusekretari kulaa cala kaDavid. Ndisibulalele ndimbulele nkosi lo mntu okathi uhlupha. uDavid wabiza abafana bakhe. Wathi uDavid kuloko ulithatha phi igunya? Lokubeka isandla sakho phezu kobhutyiweyo. Ndibaza nivukani namhlanje. Ulithatha phi? Jesus. Kwamnandi uDavid kube namathuba ngamathuba evuleleka. Kuba ndingambulala uSawule, azange ndimbulale ngoba ndiyazi wathanjiswa nguThixo. Even if selekwa sekhutshwa ngamadimoni, but uSawule useyiking, meaning intambisi sephaya. Asinomanye ndiyifana. Amen. Uthatha phela uGuni, uthatha isibindi esingaka. Bafana, thathani lenja. Nibulala. Benziwa njalo abantu abahleba kuwe ngezitha zakho. Benziwa njalo abantu abahleba abazalwane kuwe. Babulawa. But never zone ngoxa ufika umzalwane ezohleba umthanjiswa ndimani. Umthanjiswa ungomshumayeli. Umthanjiswa nguye nabani osindisiwe, because nonke nithanjiswe ngomoya oyingcwele. Xa isithi ningamthinti ogqotyiweyo kwakuthetha uSirayeli.
So xa ifika nje ethi hayi ke lo bekwenze loo nto last week futhi wagilwa yitruck, kufuneka uvuye. Uthando aluvuyiswa bububi. Isemnandi lenyani, nisandithanda nabazali khange nitsho sisesonke. Kodwa xa ungaqalanga uyilungisa into yonakele kuwe kuloo mpi unayo, uzawuvuya xa kuzohletywa uwaya, ngoba kunengcambu yokurhaka elapha kuwe. Uzawuqala ucinga uba uyathandwa kanti uyeyiselwa more. Siphantsi kwale ndawo yokubaluleka abantwana kwenyani. Xa uyithetha inyani, kukade ke ngokuthetha kwakho into na inyani nayo igade. Ephesians 4. Sizothatha ipoint yokugqibela sigodukeni. Ephesians chapter 4. Verse 15. Sithi ke sinyanisekile eluthandweni, sikhulele ngendawo zonke kuye lo uyinhloko uKristu. Hallelujah. Sinyaniseke phi? Eluthandweni. Xa uyithetha inyani, ithethe ngothando. Amen. Ithethe ngothando. Hey, kokunye kufuneka ube firm xa uthetha inyani uqine, but malivakala uthando. In fact, luve wena uthando lukhupha ulusaku lomuntu. Jesus. Luve wena uzube sure uyaluva ngoba wena ulukhuphile. Amen. Ake ndilicele sike start point yokugqibela. Ukuba awuphili ngokusuka enhlizweni, ngeke ulibone uthando. Hallelujah. Xa usindisiwe uphila ngokusuka enhlizweni. Bathandekani, awuphili ngokusuka engqondweni. Make sifole nansi litmus test, nansi test. Ukuyive into uyiphike, uyixelele, uyiphikise, ujubalaze, kodwa ukuva nyani. Uyindile nina lo nto mhlawumbe nanizana adlula. Qanqalaza. Ngelo xesha ukhupha apha into ezilapha ngapha uthunyanise khawuza ngiphela kakubi loba ngentavula uba uyayibona lana. Kanti xa uphila ngokusuka apha uyamdiliza lo muntu ngokuthetha inyani. Uyamdiliza lo muntu ngokuveza uthando. Mamela engalufanelanga. Akukho ngavali poison ebutyeni kwam apha ndiyitye ndisinde bese uthi mandithande lo muntu. Ikho nto njalo bathandekani? Ayikho ngunotshe. Wena sowusindisiwe luthuba balo thanda yena lo okugejile kubulaleni. Thanda yena. Athi ngoba nizawuthini kunceda lokuthanda umuntu ohleli umnganakho. Uthi yes. Izayisa kunceda nini lona? Sengumnganakho kodwa ulinde uba yenze le nto but utshaba lwakho. Uthande. Futhi uthande ukudlula abangani bakho. Utshaba lwakho. Unemoto lakhe xa kunetha. Kodwa uqondwe bungayenza loo nto. Ngoba ke uyanetha makayive. Hayi makayive. Futhi ndifuna abone uba ndim ndizawudlula bese ngithi qhu. Makayive. Kanti ngexesha kunetha umthatha umfake emotweni uthi uyombeka egeyithini
kungona umbulele ke kungona ungekho nwabe kulethi mayenze abonwabi wena yena uthi uxa udlala le moto yakho athi awalithembi na muntu vele mabani kona bona bebenta ungola ntoni naye kona uyamba unwabe lo muntu omshini uyazibuza bezawuthetha ntoni nawe intoni nidibanisayo kwakho ngoba yikho nje but once umgibeza umbuzo buvelaphi uhambe njani le mvula ifumene xa uphi amazing grace, how sweet the sound. Amazing. Sithetha ngenkonzo yobaba kalo wena. Uyazi uba ilula le nto bathandeka how ubuphila ngale ndawo. Uyambuka wayizisa kodwa apha kunezizathu futhi nenkosi ezibanda nenkosi yayazi mhlawumbe. Xa uzapha inkosi ithi mthandi xa kuzwa usathi ithi banoyolo abaxolisi banoyolo uthanda ngokuxolisa imali ngongezi athi hayi umuntu osindisiwe ufanele uba abe ngumxolisi banoyolo abaxolisi uyamala akekho tu ndizesiye uziphatha ngoku akekho ulapha lo funeka athatha apha ufuna ukusindiswa lo akathatha hayi ba lo athatha siphathwe kakhulu wathiwa ngeke uphile from your heart eyona nto efike yatshintshwa xa usindiswa yinhliziyo wanika inhliziyo entsha. Kokunye ulimale sowubenzile ubele ulimale akulimali apha still kodwa kuba ngathi ulimele apha hayi khumbula apha kunento ezimbini kunomoya nomphefumulo. Amen. Umphefumulo ndiwuthatha njengesipili. Umphefumulo uveza lento obhekise kuyo. Umphefumulo uveza lento wona obhekise kuyo. Ubhekise enhlizweni fukulayitwe uKristu. Kodwa ubhekise engqondweni fukulayitwe yonke lento exakile namhlanje. So umphefumulo ureflecta lento obhekise kuyo. But la mphefumulo usindisiwe. But usindiswe unjalo la mphefumulo. Uphakathi uthi inhliziyo uthini? Flesh unyama uthini? Inelambali umphefumulo usindisiwe yile. Ine cha into ezawutshintshwa emntwini osindiswe esele bamayitshintshwe intoni? Umzimba. Akuthiwa usezawuphiwa inhliziyo entsha moya. Akho stop uzafika kumiwe kuso. Kuthi hey manje kuchintshwe le miphefumulo, kuchintshwe le nhliziyo. Xa uyesu uzosilanda. Ine twinkling of an eye. Ngokuphazima kwelihlo. Kuthi into ezawutshintsha ngumzimba. Ngokumphakathi ready for heaven now. Nadadlula kulantshumayelo ndakhula ndishunyezwa nami ndayishumayela uba kunosathane lapha ku hayi kuyesu lapha ku. Izenzo zobusathane zenziwa yintoni? Azenziwa inhliziyo. Hayi bazalwane. Hayi ngeke bathandeka. Nikhona? Amen. Nikhona? Amen. Ungazenzela ifavor. Live from your heart.
Not from your brain, from your heart. Why? Because your spirit addresses God. Hallelujah. Amen. Umoya wakho ubhekana noThixo. Nikona. Your soul, umphefumulo, addresses your body. Izinto zenza ngomzimba zizinto ezisuka emphefumulweni. And your body addresses the world. Uxhumana nehlabathi ngomzimba. Phakathi ilinga phakathi lakho lona libhekene noThixo. That's why lithi phila ngengaphakathi. Amen. Phila ngengaphakathi. Yo! Ukuluke wedwa ukhumbula uba kwakungathethwa kanje. Ukhumbula ingqondo ngathi inhliziyo. Akekho umuntu wayithetha kanje agqibe. Akekho umuntu oyenza kanje apase. Akho umuntu unoyi-undermine thina ngo-overmine. Kwaze uhlali wedwa ithi ingqondo yakho uyiyeke nyani na uthi because I have a new heart. Andizukwazi ukuyigqiba le nto irayini lendiyithethileyo. Ndizona i-challenge abazalwane. Ingqondo iyabhounsa, iyale nale ke uyithini, iyale nale. But ezawucontrol ingqondo yakho, inhliziyo yakho. Phila ngokusuka enhliziyweni. Man, awuzange na ube sethubeni lokwenza izinto usazi uba urongo. Awufuna ukuprove ipoint. Uyazazi uba urongo. Uyeva le nto endiyenzayo ndiphelelwe ngamandla apha. Kodwa ndizawuyenza ukuze ubani nobani baqonde kakuhle uba nandiyindoda emadodeni. Kodwa ngaphakathi uyeva angeke yeka. Yiloo nto uJesu uthi I lost it all to find everything. Amen. But when I learned how to win, how to lose, I found out how to win. Yes, Jesus. Njengemvu phambi kwabathembi bayo sangavule mlomo. Kutsho umuntu owenze aba bantu wathula wabayeka kanti ubayekela ukubasindisa. Amen. Jesus. Bazalwane. Bazalwane. Amen. Phila ngenhliziyo. Wake wabimeko na uhala ukukhumbuza umuntu. Mina ke ndiyanaza nizazi izinto kwanini ngcwele. Ningcwele nyana ngoba ndiyaniphoxa. Ube ndihlala ukumkhumbuza yabona namhlanje ndiyabona akhumbule namhlanje. Uxa ume phambi kwakhe. iRomans 5:5 ngoba uthando lukaThixo luthululelwe ezinhlizweni lothe engqondweni luthululelwe ezinhlizweni ngomoya wakho engcwele sigcwele uthando luthululiwe. Sothi ngalifumana ithuba uthini uyaniphoxa ugcwele kanje uyazi uba uyazi uvele uthule. Uthi phaka kasekho lo because abonwabi umuntu omfeyisa ngoYesu. Glory. Abonwabi. I-challenge yami namhlanje phila ngenhliziyo. Because noba ngathi umathi uyazazi nomathi. Noba ngathi awuyoyika. Wazigaba uba bengeke ngaphumuka ngese ambulanceni lo. Wena uyazi lo nto. So uhlutshwa into ngabantu abangakwazi. Kukhanga abakwaziyo bathe wathini namfo abantu.
So what do you know? Bonke ile tawa le babebayazi noba yintoni bona nje uyayazi ile tawa hayi kuba inje le tawa ngazuza umoya uyaqheka ukuqonda ngelixesha engqengqile imphethe le tawa ngoba lo muntu ndiyamazi nyani imtshintshile le nto imtshintshile uthi uyamvuya nibuza uba uyigane nikhonzani ngeziphi iintsuku uba ngofuna uzoyibona apha le cawa ekwazi ukutshintsha umntu amaziyo angeke. Hallelujah. Yiloo nto ithi iBhayibhile kodwa ithetha nomama kodwa masiyithathe nathi sonke ithi hayi abantu mababone ihambo yethu Glory. babone ihambo yethu Jesus. ihambo yiyo emdlala umuntu ongakholwa. Bathi besashwabene kaloku uyazi ungumpipheli okanye ungwabona ungadlela bathi besashwabene babona ulwandle luthi ngeke bangafuni kwazi yintoni letshintshe lo muntu Hallelujah. noba bazobuza kuwe bazawubabuza abanye abafana nawe ubani wayenje ndiyaxaba noma sisiphukuphuku kanje. Amen. Ngenxa yanto bekwathi phakathi zizinto eziwayekwazi sewammatha kodwa bona fanele ikhona le nto ephaa kuye bekawufumana ithuba lokushumayela ngesenzo somnye umzalwane. Okay, izinto endiyithethile kodwa ndicela ukuthi nansi take away khawuphile ngenhliziyo khawuphile ngokusuka enhliziyweni uziyeke ii-meetings ezizilapha khawuphile ngokusuka enhliziyweni. Amen. Apha inyaniso yodwa noba uyayicinezela noba uyithini kodwa uyayazi inyaniso apha ikhona and apha akukhwazwa apha Yeah. akukhwazwa kutsho nje kakuhle yini yena vuma kutsho apha ngapha kanjani into lapho ama-concrete EFF kwabasingabona apha kuthi miyeke yeke ubusazi uba laa muntu wamiyeka kwawungafanelanga umiyeke uyofike wangqina ngevangeli kwenye indawo apho ungekho khona wena kwami insindiso ndiyayazi atsho ayitsho andazi ndizayibethethela kanjani le kodwa ndigqibile okwangoku ngelithi kunjani na uke uphile ngenhliziyo kunjani uke uphile impilo yoloyiso apho ungachatshazelwa zizinto zangaphandle that zingakuzuzi izinto zangaphandle. Cela sinuke nyama cela sinuke nyama nevile bazayibona xa ndizama ushukuma intshumayelo namhlanje endiyifumanayo ithi phila ngokusuka enhliziyweni ngoba apha emzimbeni womntu apha emntwini eyona ndawo uThixo ahleli kuyo inhliziyo awunawundixelela uba uThixo uhlala endaweni emdala njengoba besimane sishumayela ngeenhliziyo ezingcweleyo uThixo sehlala endaweni emdala ingcwele yengcwele emntwini inhliziyo indawo engcwele emntwini umphefumlo kube seyila outer court umzimba. Ndiyakucela
phila ngokusuka enhlizweni. Into endiyithanda ngale ntshumayelo endivala ngayo, awudingi kwanto ukufundisa le nto, ilapha kuwe. Awudingi na teaching, ilapha kuwe. Yabona ungaphila pha, uzoba winner in Christ my Lord. Phile nje ngenhliziyo. Andithi awuzuphunga. Hayi kaloku ngeke ungaphunga. Futhi uyaphunga uqhunithule. Nawo ubuye bebuye wathini? Is because ihlabathi li against us. Satan against us. Inyama against us. Isono is against us. Ilona. Ungathi xa uphonjekile utane besalunguke ecaweni, wena ofuneka nini ecaweni kwenze kuyo ayino kulandawo yazi wedwa. Make sibongele inkosi. Bawulungile. Amandla ngawakho. Nobungcwalisa bobakho. Sithembe wena. Owenza isivumelwano esitsha kanye nathi. Thina bebenhlala Nkosi, sesona sivumelwano sethu esisegazini lakho. Ngoba kakade sasingabalelwanga kwisivumelwano esidala. Thina singena apha egazini. Oho, apho Nkosi utshintshe inhliziyo yomuntu wasingenisa esenjalo. Watshintsha inhliziyo, wafaka inhliziyo kamoya, wakhupha ilitye. Kule nhliziyo apho ubhale khona imithetho yakho, imiyalelo yakho. Mighty Jesus, emibini kuphela, to believe in the Son of God, to believe the one who God sent, and to love our brethren, our neighbors. Ubeke nje lo mithetho Nkosi enginobangela wempilo yethu. Zambule Nkosi ngokwendlela yokuva kwethu. Zambule Nkosi ngokwezinga lokuva kwethu. In the name of Jesus. Angabikho salayo Nkosi. Angabikho fikelela kuthi ngokwendlela esiqonda ngayo. Angabikho salayo. Hey, ngoba lixesha ngoku lale nhliziyo. Sekuyasikhanyela nathi baba uthetha ukuthini xa uthi uDavid ngokwenhliziyo yakho. Uyitshintshile inhliziyo yakhe nabani osindisiwe. Uyitshintshile elona lo unenhliziyo entsha. Unenhliziyo ehleli uYesu ngomoya. Siyakuva lapha ngaphakathi. Mighty Jesus, ayidingi nakukhula kungakanani ukuhamba ngenhliziyo, ukuthoba nje kuphela. Umntambe ngokwalento esesifubeni kuye ngaphakathi. Ezinye zithathele khona. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We bless your name, Heavenly Father. In Jesus' mighty name. Hallelujah. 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 Mandixolise bazali ukuba ibende kangaka inkonzo. Kusekwafumaniseka mandinyathele kule ndawo. Amen. Inkosi ke sikelele. Akho chorus esingayibetha. Ke siphume sivuya. Ayikho chorus esingayibetha. Ke siphume sivuya.